Dia 20 di januari tabata dia di celebracion di Dia di Biblioteca. Nos sa na Aruba, nos conoce dos biblioteca nacional, uno na Oranjestad y uno na San Nicolas. Ambos sigur dunando un bunita fruto pa hopi aña caba na nos muchanan, hobennan, nos adultonan di nos comunidad. Nos por mira tambe cu durante un periodo hopi corto, aña pasa, 2 aña pasa, a cuminsa tambe cu proyectonan andando na Biblioteca Nacional, unda cu a hasi cambionan, renovacion na Biblioteca Nacional na Playa, unda nos por mira cu 400 mil florin a wordo inverti, pa por cambia e airco, asina e airco, ta pa pone dos airco grandi den Biblioteca Nacional, y tambe nos por mira cu asina a drecha e dak, a drecha portanan, kozijnnan. Esaki sigur ta algo hopi positivo, cu nos por mira, ta ongeveer un balor di 1 miyon florin. Esaki sigur nos por mira, bek nos por mira ora cu nos mira e muchanan, e hobennan na biblioteca, nos mira con positivo esaki ta, unda cu nan por bini hunto, unda cu nan por studia y cu nan tin un momento mas trankil pa nan por concentra tambe. Nos por mira tambe cu recientemente e directora di Biblioteca Nacional y tambe DOW, director di DOW y tambe minister Endy Croes a reuni pa asina planificacion, asina cuminsa planifica e renovacion cu lo bini tambe na Biblioteca Nacional na San Nicolas. Asina, DOW, hunto cu tur sinta na mesa, lo mester haci un evaluacion, asina pa mira e situacion tambe cu e biblioteca na e momento aki y kico ta e cambionan cu mester bini y tambe nos por spera un documento pa fin di maart wordo entrega door di DOW pa asina tambe por mira kico ta e cambionan y tambe kico ta e costonan cu esaki lo trece cune. Sigur pa mi bisa ta algo hopi positivo, ami como parlamentario, sigur semper ta apoya. Ora nos mira cambionan cu ta keda dilanti positivo, pa asina e muchanan por sigui haya e miho educacion. Esaki sigur ta ta di gradici tambe minister Endy Croes, cu tambe ta pone tur su aporte, su dedicacion y prioridad tambe na e parti di enseñansa cu ta yuda hopi na nos muchanan. Como experiencia personal, mi por bisa como hoben, mi tambe a bay Biblioteca Nacional y nan por un lugar pa studia trankil y unda cu ta safe tambe, unda muchanan por ta safe bayendo eynan. Anto, nos por mira con biblioteca ta desaroyando, cu e parti digital tambe ta eynan, cu no ta parti di booknan so cu ta riba reki, pero tambe nan por usa e wifi, tin otro booknan di audiobooks, tin diferente modo cu e muchanan por siña na biblioteca. Y tambe, loke ta hala mi atencion hopi den e tempo aki ta e workshopnan cu ta duna na biblioteca y cu ta gratis na Oranjestad y na San Nicolas. Asina e muchanan por participa y haya tambe mas e toolsnan y herramientanan pa asina nan por desaroya bon den bida. Mi kier encurasha pueblo di Aruba completo y vooral mayornan pa encurasha boso yiunan hiba nan biblioteca, asina laga nan bira miembro pa asina esaki ta inverti den nan educacion, den nan crecemento personal, nan conocemento. Esey ta importante pa menciona tambe cu ta gratis, esey ta pone tambe cu tur hende lo por tin acceso na biblioteca. Desde mucha hoben ta gratis y pa adultonan ta 5 florin. Esaki sigur ta pone un acceso tambe cu tur hende por bira miembro y cu por bay nan, por sinta, por disfruta di momento, hunto cu conocinan, cu amigonan tambe, cu muchanan tin posibilidad di siña hunto, socialisa cu otro. Y tur esaki ta yuda pa nos tin un miho comunidad, sigur. Masha danki.